Nthawi ija imene Amalawi komanso dziko lonse lapansi, ngakhale mu Africa, amene amakhulupirira kwambiri za mbiri yakale akukumbukira za malemu John Chilembwe, Mbusa John Chilembwe, komanso Amalawi ena amene anamenyera ufulu wa dziko lino. Ndiye programu iyi tinaona kuti tikubweresereni anthu amene akuzidziwa za nkhani imeneyo, atilongosolere komanso aphunzitse m'badwo wa masiku ano kuti tione kuti zinkakhala bwanji, ngakhalenso kutikumbusa ena amene tinalipo mkale mwina nkumayiwala chifukwa chakupita kwa nyengo. Amene akuthandiza nkhani imeneyi yakukhuza za John Chilembwe ndi munthu wodziwa mbiri yakale, historian, amene wandi Akuleni Chili Kunzako, kuti alongosole, atambasule. Leronso muli ndi ine, Innocent Chitosi. Ndakulandirani ku programu ya lero, bambo Chili Kunzako. Zikomo kwambiri. John Chilembwe, tifunse kuti chifukwa chani anagalukira azungu? Zikomo kwambiri. Azungu sanagalukire ayi, koma iwowo chifukwa cha zolakwika zina amapanga iwo, mwachidule tingoti nkhanza zimene zinapangitsa John Chilembwe kuti aganize zowathamangitsa. Choyamba titenga kuti John Chilembwe kuti ni ndani? John Chilembwe anali nyamata obadwira ku Mitsidi uko. Anachita maphunziro ake oyamba pa HHI, anaphunzira ndithu. Kenaka aja ataphunzira malingana ndi makalasi ndi standard zakale, anapezeka kuti kubwera kunazabwera Joseph Booth kuzayambitsa matchalichi ake. Anayambitsa matchalichi ambirimbiri, koma yoyamba ndi Zambezi Industrial Mission. Ndi anakakhala ku Mitsidi kuja, kumene tsono ndali mkhonde mwandani, mwa John Kuli Chilembwe. Kumitsidi ndikuti? Mitsidi ndi mbali ija ya Sanjika ija. Oh, ku Blantyre. Ya, oti midziyo inalipo, nyumbazo zidalipo, anati asamutsa mene timamanga Sanjika. Ya, tikuti timamanga Sanjika ngati dziko. Ngati dziko. Ya. Ndiye pamene anasasamutsa kudza ikaena kwa mfumu apensulo uko kufupi ndi kwa Dr. Bogstein. Ndiye kuja waphunzira pang'ono ndi amafuna ntchito, ndi analemba kalata kulembera a Joseph Booth, kunena kuti, kalata analemba Chingerezi kuti, "Mr Booth, I want to be your cook boy." Ya, ndi atayiwerenga Joseph Booth aja, ndikuti a Joseph Booth amene amabwera kuno, akazi wawo nkuti atangomwalira chaka chathachi kuchokera ku Australia, anamwalira ku Australia, ndi anabwera kuno ndi ana okha atatu. Ndiyeno adapezeka kuti amafuna munthu oti awathandize. Ndiyeno pomuona msinkhu wake John Chilembwe atabwera ndi kalata yakeyo, anaona kuti amulembe, ndi anamulembadi. Ndiye adapezeka kuti anali nyamata wabwino, wokhulupirika, osakhoma ana, osazunza ana. Ndipo mapeto kwake ikuona zapezeka kuti ndi nyamata wokhulupirika mpaka nangodzafika poti 9 1897 atamuona kuchenjera kwake komanso ndi kumamasulira pamene a Joseph Booth amapita namalalikira, ndiye anapita naye ku America. Ku Americako a Joseph Booth iwo kunali kunka napempha chithandizo kuti akwaniritse mayendetsedwe a mpingo wawo, Zambezi Industrial Mission. Ndiye kuja anakamulembetsa sukulu kwa ma Black Americans, ma Negro titero, dzina loti akulidziwa anthu ambiri. Ya, nthawi imeneyo. Ya, nthawi imeneyo, ma Negro. Ndiye kuja anamtumiza ku sukulu imene amati Virginia Theological College, Seminary and College, Lynchburg. Ndiye anaphunzira 97 yo, anaphunzira 98, 99 ndimene amamaliza. Kenaka aja ndimene amabwerera kumudzi kuno. Ndiye atafika kumudzi kuno 1900 ndimene anadzayambitsa tchalitchi lake ndikumanga tchalitchi imene amati New Jerusalem. Kenaka aja wakhala paja ndikumadzamangitsa tchalitchi labwino. Ndiye nthawi imene amabwera muja nkuti kuli estate. Estate imene iyo ndija imene inali ya a Bruce, koma manager wawo wamkulu anali a Jarvis Livingstone. Ndi a Jarvis Livingstone iwo anali ankhanza kwa basi. Ndi aja timangoti Aliston? Ya, Aliston. Oh, kunali Livingstone. Ya, anali Livingstone munthu uyo. Estate sinali yake Liston? Ayi, iye ndali ntchito, koma anali waukali. Kapitawo waukali kuposa mwini kwa estate. Kuposa mwini wa estate, mmene zidachitikira. Koma amadziwa kudyetsa anthu, koma nkhanzazo anali nazo. Eya, ndiye chifukwa choti kuti antchito amasowa mmene mujamo, kuti nene motsendera, munali anthu achimang'anja. Chigawo chakumwera chonse chino munali anthu achimang'anja, pano malonso Mosambikimo. Ndiye mapezera amang'anjawo, awatakhazikitsa thangata. Agula estate momwemonso munali midzi, ndiye kumati kuti chabwino, poti midzi ili mu estate mwathu, mu estate mwanga, ndiye kuti inuyo mubwera kudzagwira miyezi 2 kapena 3 mondilimira munomo, cholinga choti malowa akhale anu fa mudzi wanuwo uli mkati mwa estate yanga. Ndiye zimene zija zinafika poti kuti anthu samathanso kulima ayi. John Chilembwe akuziona, John Chilembwe akulandira malipoti, koma chidule chake amati thangata. Ndiye zachitika za thangata zija kudzafika pano kuti yakulandira malipoti John Chilembwe nkumaonanso zochitika za mtundu umene uja, ndiye mtima wake umamuwawa. Kuyesera kuti alankhule nawo samalola ayi, malinga ndi nkhanza za ndani, za Listonyayo. Ndiye pang'ono pang'ono zapezeka kuti ma 1910 tchalitchi likakhazikika, ndiyeno matchalitchi ena apezeka kuti ali mkati mwa estate, ndiyeno Liston uja Jarvis uja kumakaucha matchalitchi aja. Ndiye pamene padazabwera tsopano mkangano. Ndiye mkati momwemonso kunapezeka kuti ndi ndalama zimene amalipira anthu aja ndi nkhanzazo, ifanso amafika tupo kuta kumuombera munthu. Eya, ndiye mkati mwa sukulu zake zija ndi matchalitchi aja anapezeka kuti mmene makona 1910 anali ndi ana a sukulu okwanira 900, komanso mamembala a tchalitchi lake a PIM, Providence Industrial Mission, amapezeka kuti anali 800. Ndiye anafika potchuka kodi azungu ena pokodi kweni nambala 1 Liston samakondera naye. Kodi Liston yayo iyeyo okhala mzungu amakaucha matchalichi, kodi mesa Chikhristu chinachokera kwa azungu omweko? Ya, ndiye pamene popo kuti tonse amene ndithu kukapezeka kwa azungu anthu akuda tikapsa akatiotcha Mulungu chifukwa chosatsatira malamulo ake, kusonyeza kuti anthu fedi ndi azungu kandi amwenye kandi ndife anthu upeko zomapezeka wina wankhanza kati isonyana zoti kuti Chikhristu chinachoka kwawo, ndipo iyeyo anabwera fa choti kwabwera a Blantyre Mission kuti athetse zimenezo. Iye amapezeka kuti Chikhristu limene chachoka anthu amapanga nkhanza pomwe mbali ya business mwina, koma anali wakale kuposa ndani, kuposa abwana akewo. Ya, ndiye zachitika zija pang'ono pang'ono pene tsopano ukali umadzamulowa John Chilembwe kapena Reverend John Chilembwe, ukali umadzamulowa chifukwa kuti akambirane zosatheka. Ndiye zinachitikanso kuti machachi amochera, ndiyeno anali ndi beru imene mati kuti akamalowa tchalitchi amalimba beru lija. Ndiyeno mzungu wina anabwera kukamunamiza noti aberu muliwotche. Ndiyeno tapeza kuti aliwotcha beru lija silimamvekanso iyayi. Mwachita bwino kubweretsa nkhani ya beru. Ndakakufunsani, mwanena kuti munthu uyu anali ku America, choyamba anakhala ndi azungu ku Malawi kuno, a Booth, then anapita ku America 3 years ali ku college, ku seminary. Koma zoona munthu wophunzira kati amene akauzidwa kuti beru kalitentha lizilira kwambiri, zimenezo penepo zinachitika? Zinachitikadi. Ineyo kuganiza kwanga, poti zinalembedwa mbuku mucheni mu mabuku a history, mabuku ena satu onse, zitha kuchitika chifukwa chanena kwakuti nthawi zina amati kuti nzeru nkupangwa. Ndi iyeyo John Chilembwe anali ndi nzeru chifukwa zimene amachita ku America, ma Black Americans ndi azungu amadzidzimuka poona nzeru zake. Ndipo ndi nzeru nkupangwa, mwina sanafufuze, mwina sanamulangize kuti beruli chizimba chake nchakuti chakuti, mwina sanamuuze. Ndiye kunoka atabwera naganiza kuti mzunguyo akumuuza zoona, popeza kuti amachezana naye, sodzera amachezera naye dala cholinga chokuti amulakwitse kapena amphunzitse. Ali beru lili poti linapangidwa kwa azungu. Kwa azungu. Uya kuzidziwa. Eya, kuzidziwa, ndivomere, eya. Nzeru nkupangwa. Chabwino. Zikomo kwambiri. Ndiye zachitika zija, ndiye pamene anapsa mtima kwambiri. Ndiye tsiku linanso lipezeka kuti anthu anakwera mtengo, munthu mmodzi ndiyapata dzina lake, akudya mango pene muja. Ndiyeno Liston pobwera kumuona ali monkey, Oh. nyani. Ndi anamuombera munthu uja. Pa munthu kugwa pansi ati manamuthyola mwendo. Ndiye malipoti onsewo amapita, madandaulo onsewo amapita kwa Reverend John Chilembwe. Ndiye kenakaja pamene tsopano padadzabweranso nkhani yoti kuti ma 1914 aboma akufuna kuti alembe anthu akaphunzire usilikali. Ndiye atamva izo John Chilembwe analemba kalata yake yowadzudzula azungu kuti pakakhala kuti pali mtendere mumapezeka kuti ifeyo simatifuna ya Mamonkey. matinyoza, ndife mamonkey, ndife anyani. Tsono lero pabwera nkhondo, inu nokhanokha azungu mwayambana, ndiye munewa kuti munthu wakuda akakuthandizeni. Apindula chani munthu wakuda? Tipindulanji? Chotsatira chake anthu akakafa kuja, akakombedwa nkufa, pakhala chinzere chachitali cha azimayi opanda manja osowa owathandiza. Komanso zikabwera cholowa cha anthu amene ati adzapomewo palibe chimene kuti ati adzatani, adzalandire. Ndiye kalata ija itafika kuja, omwe ano a Times ano amene analemba kalatayo nkuchita print. Muona. Ndi aboma ayiona, anathamanga kunkanalanda ya. Oh, analemba mu newspaper ya nthawi imeneyo? Analemba mu newspaper ya Times ya nthawi imeneyo. Times ya nthawi imeneyo? Iya. Pacha kampani inayamba kale. Inayamba kalekale. 1895. Iya, 1995. Ndiye usikuza kuti inoyo jeni kampani ya Times, ngati TV, ngati yani, atolankhani yake amadziwa ntchito. Ndiye kuti Times inamenyera nawo ufulu. Inamenya nawo ufulu wa dziko lino, wathandiza John Chilembwe kuti dziko lidziwe nokuti aChilembwe ndodandola zoti zoti. Eya, ndiye zachitika zija. Tsopano pamene anazafika pa 23 January kuti tsopano azunguwa akupha anthu, akutotchera machalichi, belu langanso anali anandilakwitsa, tipanga bwanji? Pamene ambapangana zotuto, titume anthu akatenge mfuti kumandala. Ndi akatenga mfuti kumandala, ena apite kumwanje, ena apite pamagomero, ena kumandala komweko, cholinga chono kuti tikakha mfuti zija timanyane nawo azungu. Ndiyeno anadzatumizanso mauthenga kwa achinyama ndiye anthu ena mzombamu, ndi cholinga chono kuti athandizepo pa nkhani imene iyo. Achinyama wanali amfumu? Anyama alikuja kuntcheu kumeneko. Eya, ndi habari ya mfumu inanso andithawa zona memory yanga. Ndiye pazombapa mina ndiakumbukira akimu, ehe, ada mfumu akimu. Ndiye mauthenga aja adapita, akimu anakana, koma chinyama uthenga unafika mochedwa. Ndiye uthenga wina anamtuma wina upitilira kuti apite ku Karonga, akakakumane ndi magermany, akalowe mtanganyikamo, akakumane ndi magermany ndi cholinga chokuti athandizepo pachani? Pa pa nkhondo imene iyo, kuti amonjezere zida za nkhondo. Ndiye akumandala aja anapita. Ndiyeno kuja anangopezapo mfuti zitatu koma ndi mabokosi azipolopolo, koma chifukwa cha agalu komanso ndi mfuti imene anadzaomba, nkuti akupanga phwando kujeniko ku ngoti kudali sonkhano ku Blantyre Sports Club. Ndi atamva zimenezo ndi kuwa kwa agalu, pamene adadzathamanga nkudziona kuti, oh, kwabwera anthu, athyola wasitolo, kenakaja anathawa. Kodi anyamata a John Chilembwe amenewa, nthawi imeneyi maphunziro kunalibe ambiri komanso zochitika zosiyanasiyana, ankaziwa kuomba mfuti? John Chilembwe anali ndi mfuti. Ndiyeno komanso nthawi imeneyo padali anyamata ena kuti anaphunzira pa HHI. Ndiyeno John Chilembwe ati amatchito yake komanso ndi nzeru za John Chilembwe zoti kuti iye amafuna kuti anthu akuda afike pa nzere kapena pa pofanafana ndi mzungu, mavalidwe ndi kalankhulidwe. Ndiye amapeza kuti ena adali ndi mfuti, monga tchule monga a John Gregoff anali ndi mfuti, iye Chilembwe anali ndi mfuti, panalipo angapo ndithu amene mfuti amayitani, amayidziwa. Ndimene atatenga kuja amene anadzaombera khanga kuti anaphapo ujeni, ujeni gadi mmodzi wa ALC, African Lakes Corporation, ya. Imene mandala ameneyo? Ya, mandala ameneyo. Ndiye zachitika zija, achapita. Tsopano amene adapita kumagomero, kwa Listonya, anampeza uja ali pa tebulo, of course mbali nayo amaseweranso ndi mwana wake. Ya, kudalinso azimayi awiri, mkazi wake ndi amayi ena achilendo ndi ana awo awiri ndi mwana wawo umenemo, khanga kuti ana analipo asanu. Ndiye kenakaja anadzapfuula mtsogoleri wawoyo, "Tiyeni tonse." Ndi anaswa ujenuyu chitseko chija ndikulowa, ndikumgwira, ndikuliba, analimbana naye, ndimene amamudula khosi. Ndiyeno Komanso pano pamenepo, anthu ena amanena kuti munthu uyu John Chilembwetu anali wa Mulungu, anali mbusa, munthu wa Mulungu. Ndiye amatuma anthu makapha, kwakadula anthu mitu, ngati iye ndi Herode akudula Yohane. Ndiye anthu amanena kuti ameneyinso anali chigawenga. Inu munganena kuti ya? John Chilembwe sanali chigawenga, ayi. Anthu amene akunena kuti John Chilembwe anali chigawenga sacheza ndi anthu, safufuza. Chifukwa lerolo John Chilembwe akumfufuzanso maprofesa atu, osati akwathu kuno, ma aku Europe. Akumfufuza kupeza kuti 1899 anasankhidwa kukhala president wa anthu akuda ku America ndi anthu akuda mu Africa amene anali ku America, 1899. Komanso upeze kuti zimene zichazo anamusankha chifukwa chani? Ndiyeno pali buku lina limene John Chilembwe anali nalo, limene analemba mkulu wina zokhuzana ndi David Livingstone. Ndiyeno buku lalikulu ndithu. Ndiyeno upezeka kuti mmenemo muli dzina la mayi ena amati Miss Bailey, anali opanda banja. Ndiye akufufuza kuti buku limene lilo amene analitenga ndi deputy chief secretary nthawi imeneyo, mzungu wina wake. Ndiye amene nthawi imene amapita akaombera ndi kuphwanya nyumba yake, ndiye buku lija analipeza. Ndiye abwana aja analitenga, mkulu ameneyo mene amabwerera kwawo anabwerera nalo kwawo. Tsono zaka 2 zapitazo abambo aja upeza kuti atamwalira, chidzukulu chawo chatenga buku lija kutitumizira. Lili kuti? Lili ku Historical Scientific Society of Malawi ku Mandala. Ku Blantyre. Ya, ku Blantyre mwe muno. Ndiye chifukwa cha chimenechi chacho pamene tsono maprofesa ku Europe uko aganizanso kuti tiyambe kufufuza, pali zina zambiri zimene ife sitikudziwa za John Chilembwe. Ndiyeno munthu amene anena kuti anali munthu wakupha sakunena zoona, chifukwa chakuti ankhale m'Baibulo monso mapezeka kuti ena okondedwa ndi Mulungu amapezeka kuti amaphanso. Oh, tinene kunena kwa tizinena Iye choncho. Tizinena choncho chifukwa amakangana mbali imodzi. Ndiye kwa ine chidule changa chakuti amene akunena John Chilembwe kuti adali wakupha anangowerenga buku limodzi. Akanawerenga mabuku ambiri akanaona kuti John Chilembwe akulemekezedwa ndi maprofesa, monga ngati pali George Shepperson walemba buku lake, komanso ambassador wa ku Norway walemba buku lake latuluka chaka chomwe chino. Nalimva. Mmene munaliona amuyamika John Chilembwe mmene momwe. Zoti kuti ena anakaba mfuti, akunena kuti ayi, anapita kakuchita acquire, kukapeza katenga mfuti. Osanakabe ya makatenga. Izana kabe ya azungu akukana, Amakatenga maprofesa akukana. zinali zawo. Iyeyo popeza ena amatsogolera anthu aujana achikuda ake, akuoneka kuti anali ndi udindo woti kuti iyeyo adali mphamvu yokatenga zida zimenezo kuti apulumutse mtundu wake. Ndiye kwa ine mwachidule, amene akumunena kuti anali wakupha anawerenga buku limodzi, sacheza ndi anthu, sadziwanso, sakuganiza mwakuya. Pankhani m'Baibulo otamika a Mulungu amatuma kapha wina. Koma tsopano ine chimene chikundidabwisa, chikundigometsa pa nkhani ya John Chilembwe chakuti mukamba za 1897, kale, over 100 years ago. Ndino kumapezeka kuti nthawi imeneyo ngati kumalawi kuno mwina matelefoni kunalibe, mwina ngati otukuka pang'ono amayuza matelegram ndi zina zotero pang'ono, magalimoto omwewa anali ochepa, koma munthu kutha kupanga mobilize anthu kuchokera ku Karonga, ku Nsanje, maboma onsewa kuti aime nji pambuyo pake ndi kupanga chinthu chimodzi. Ndikumuona ngati munthu ameneyuyu anali ndi ma qualities a mtundu wina, anali mtsogoleri wa special ndithu. Ndizoonadi, monga ngati buku limene lalemba ambassador ameneyo akulula kuti John Chilembwe sanapange zinthu zoti kuti za iyekha. Akupeza kuti anali mtsogoleri woyamba kundale fai kuti munali anthu awiri atatu aku Central, anthu awiri atatu akumpoto. Ndifa kuti dziko lonseli anakwanitsa kupeza mamembala ake, ndi mmene muneneramo kuti mauthenga anafika ankhali kumpoto. Ndi akunena kuti anali mtsogoleri ndi anali wandale woyamba m'Malawi muno. Wazilemba zimenezo. Komanso George Sebastian, professor analembanso ziti, analembanso zomwezo. Koma simbuyo munali ena ngati achiwambo, ngakhale mafumu ena akumpoto. Amene Tinena bwanji kuti anali woyamba uyu? Amene aja ndi ana anga. John Chilembwe 1915, sona achiwambo ndama 1930 chakuti, 1940 chakuti. Anayamba ndi John Chilembwe. Yani amba John Chilembwe. Woyamba mwathu muno anali John Chilembwe. Ena onsewa ndi ana. Titengenso akhali bwana wathu wamkulu amene anatukula dziko lino, Kamuzu, kampeni yake yonse imene amabwera ndatenga yathangata. Fankuti atangowerenga zimene zina ujeni zimene buku limene analemba ulemba za John Chilembwe, The Independent African, ndiye mmene momwe muli thangata fachake iyeyo anatenga thangata. Komanso anyamata ake, ma lieutenant yake, Chipembere ndi Kanyama Chume, Arosi Chiwambo, wena ndani awa, Alubani, Chisiza. Amakata onse aja, Tundusi Chisiza, eya, Maxwell Chaluluka, onse aja anamuwuza kuti kampeni yathu ikhale chani? Yathangata. Yathangata. Eya, chifukwa thangatalo ndimene anthu analizonda kwambiri, ndiye uthenga unafika sanga dziko lonse, chifukwa tsopano imene amabwera Kamuzu unadzapezekana kuti zinkhani yokhala ngati thangata thangatalo kwazonza anthu amene amalanda minda, nkuti itakwanda dziko lonse, chifukwa ma estate anadzagwira. Ndiye mwachidule Ndikuti musanapite patali, thangata sinali kumwera kokha, kuthyolo, Mulanje, Phalombe ndi Chiradzulu yayi. Ma, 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 Ma zigawo zina za dziko lino inalikonso. Iya, zigawo zina dziko lino inalipo, koma inafika mochedwa. Koma kubadwa inabadwa kuti? Kumeneko. Inabadwa ku Thyolo, Mulanje, ngoti Shire Highlands. Ya, inabadwa kunoko, ndi ndimankani kwawa pang'ono pang'ono. Ndi adaphedwa John Chilembwe, inadzafikabe ankhali ku Central kuja kuti tinene ngati tenancy, kuti tikutenga anthu kunoko kuti azikalima fodya. Munthu apezeka kuti mapapiro kwake amalemera sindiye, amalemera ndi mwinake uja estate iyo. Ndiye imene ikuoneka kuti thangata linawanda mpaka na Central ndi ku North. Koma langokhala ndi dzina lina lero. Oh, akuti matenanti. Ya. Chabwino. Akuti matenanti, thangata imene lija. Chabwino. Ndino ndinene kuti John Chilembwe, kapena ndinene kuti anthu ena amanenanso kuti John Chilembwe mmene ankayamba uprising yake, nkhondo imene yolimbana ndi azungu, mwina anafulumira, anthu anali asanakonzeke Amalawi kuti timenye nkhondo imeneyi. Inu monga katswiri wodziwa zambiri yakale, munganene kuti chani? Chabwino, tiyamba tiliyankha, koma tipitiriza Nakudulani paja. Ya, metasira kuja. Kufulumirako sanafulumire, chifukwa kati kufuna kati kufuna, chinthu chimachitika ndimene Mulungu anakonzera. Zimene zili mutu mwathumu anazika ndi Mulungu. Ndi John Chilembweyo, mmene amakaphunzira ndikudziwa ndi Joseph Booth, komanso Joseph Booth yo nkuti amanka anaphunzitsa zakuti Africa for the African. Ndiye ndimene ja John Chilembwe zinamulowa kwambiri mutu. Ndiye ndi nkhanza zimene amapanga Alistonya, iyeyo mbali inati ngati adali pa mtendere, chifukwa akamabwera mashops a Blantyre muno, masitolo a Blantyre, samagulira pa window. A John Chilembwe. Iwo amalola akagula malo wa mshopu kugulagula, kwera bulu wawo kubwerera kuchita zulo. Koma Listonya zimene zidapanga iye, zimene zidapangitsa kuti apange izi, choncho iwo sanafulumire. Ndi nthawi yawo ndimene Mulungu anakonzera kuti ucheni Nyasaland mu Africa monse muno woyamba kuwukira kapena oyamba kuchita zandale Africa yonsetu anali John Chilembwe. Ndiye Mulungu Africa anakonza yonse. zimenezo, ya, kuti Malawi idziwike, kuti Malawi itchuke, Mulungu anakonza zimenezo. Ndiye a John Chilembwe aja sanafulumire, koma amene anakonzera Mulungu ndi muti ndi mmenemo. Titakhala nokuti kukhala pansi kuganiza zimene zidachita John Chilembwe, anzathu ambiri mu Africa muno amativulira chipewa. Kalinso azungu amadziwa kuti koma ku Nyasaland kalero ku Malawi kuli anthu anzeru. Zimene zidanena zani, zimene analosa kale a David Scott pa HHI. Kuti dziko lino muli anthu anzeru? Kwambiri. Mmene tikupangiramo. Ya, koma kungoti kuti timachitirana kaduka, timachitirana kaduka. Nanga poti tikayang'ana mu Africa muno, tili dziko la Malawi lili kumusi ndithu, ngakhale umphawi ukuchuluka, kusaphunzira, illiteracy levels ili high, ndi tikhala bwanjiso anthu anzeru zotero? Nzeruzo siziyang'anira kuphunzira kapena kusaphunzira. Nzeru zimakhalamo, umangofunika kuti wina wake wopanda kaduka akuthandize nzeru zija zitani, zituluke. Wopanda kaduka. Wopanda kaduka, ya. Chifukwa ndikunena izi chakuti nthawi ina yake mundilola kukamba za John Chilembwe, timutchule Kamuzu. Nthawi ina yake Kamuzu ananena kuti ineyo, iye Kamuzuyo, ndimafuna nditakweza azimayi, ndimafuna nditachita zinthu zabwino, koma upezekoni wakuti inu nomwe mmatchingana. Oh, yeah. Kusingizira amatiuza kuti tili ndi kaduka. Alowamo Amuluzi ananenanso chimodzimodzi, malamulo tili kaduka. Alowa ujenuyu Bingu ananena chimodzimodzi, ife kamalamulo tili kaduka. Koma choseketsa chake kuti onse aunenawo kaduka nso ali nako. Watsogoleri osamakhala kaduka. Amakaduka ali nako. Chifukwa amamva kuti munthu wina munthu apanga chinthu chabwino cha nzeru, koma dzina ja likapita kuja, ndiye bwana uja ka president uja akumva zonama za anthu amene akumutchinga munthu uja kuti asaonekere kwa iyeyo. Osafufuzanso. Osafufuzanso, ya, angovomera. Kamuzu anthu ambirimbiri amafuna koma amachingidwa ndi nduna zake zomwe za nthawi imeneyo. Amuluzi amachingidwa chimodzimodzi, ndipo Amuluzi amayesa kuti muno kuyimba foni yawo amatha kuyankha wina kuwapereka dzina. Koma Abingu amamvanso zotani, zomutchinga munthu. Awanso amene tinaoleranso yakhalenso mayi Joyce Banda amamvanso zotani, zomutchinga munthu. Awanso alipo akumva. Koma akukhala ngati kuti akazindikira, akumayesetsa kupeza njira zawo zoti munthu alankhule naye. Koma akwatchinga ndithu. Chabwino, mwanena zambiri, ndiye tipereke mpata kwa Amalawi kuti zimene mwanena zikhazikike. Tipumire pang'ono kuti tikabweranso tipitirize ndi programu imeneyi. Ngati mwangotipeza kumene, iyi ndi programu ya Tchutchutchu, ndipo programu ya lero tikukambirana za nkhani ya John Chilembwe, mbusa John Chilembwe, amene anatsogolera nkhondo yomenyera ufulu ku Malawi kuno, ngakhalenso mu Africa monse muno. Ndipo amene akutitanthauzira nkhani imeneyi Ndi odziwa zambiri yakale kapena kuti historian amene ndi bambo Puleni Chilikunzako. Takhala pomwe. Kulandireni ku chigawo chachiwiri komanso chotsiriza cha programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu ya lero tikukambirana za mbusa John Chilembwe amene anatsogolera nkhondo yomenyera ufulu m'Malawi komanso ngakhale mdziko lonse la anthu akuda lotchedwa Africa. Ndipo amene akutanthauzira kapena kuti kutambasula nkhani imeneyi ndi wodziwa zambiri yakale wa Malawi muno amene ndi a Puleni Chilikumzako. John Chilembwe, timamva kuti ayi, anangosowa, ena akuti iye anakafera ku Mozambiki, ena akuti, zoona zake ndi ziti? Mawu amene odi ndizoona alipo kuti anapitilira mpaka na Cape Town kupita ku America, koma zimene zili m'mabuku tinena kuti tsono zachitika zija, anthu achapita, Liston waphedwa limodzi ndi wotsatira wake Duncan McCormack, komanso kumwanje anakapanso mzungu wina, kumandala ati anatenga kuja, ndiye Liston uja anadula mutu. Tsopano azimayi amene analipo ndi mlendo amene anali naye anatenga onse kupita nawo ku PIM ku Mbombwe, malingana ndi zimene adalamula John Chilembwe. A John Chilembwe kuti ana ndi azimayi osamenya, osakhudza, muatenge muwaperekeza mwabwino. Koma amuna onse akhala ataphedwa palibe chifukwa, koma azimayi okha ndi ana muwateteze. Komatu amuna tili ndi tsokalo. Eh, ndi tsoka, anzathuwa amalemekezedwa ko basi. Chilichonse amuna chimachipira. Chimafa kwa ife. Chabwino. Ndiye afika kuja kumbombwe, anapatsa zakudya, akazi a John Chilembwe anali Aida. Ndi Aida analamulidwa kuti akonze chakudya, phala ndi tiyi, apatse atani, amwe, asukusulenso. Ukuti zinachitika usiku? Iyi zinachitika usiku, ndi anayenda nawo usiku wonse kukafika mmamawa, nkasudali nkhalango, misewu kuyenda pansi komanso mozemba. Eya, ndi amakafika kuja kukucha, ndi mmamawa pamene amakonzera zakudya. Kenaka kaja kunali mwambo mtchalichi, natenga mutu wa Listonya ndikuyika kuchimtengo, ndikulalika kunena kwakuti mene tatero muno ndiye kuti tapambana. Mmene mwamalalika umaonesa mutuwo, akazi a Listonya ndi ana ali momwe? Anali momwemo. Nkhanza. Unali Nkhanza zimene. Chabwino, ni nkhanza koma zinayeneka kuchitika malingana chimene amayamika azungu kuti azimayi ndi ana analamula kuti osakhudza, mwateteze malinga ndi pano tidzafika malamulo nawo a kunoko. nkhondo. Eya. Ndiye nkhanzazo ndizo, koma chifukwa kuti anateteza azimayiwa ndi ana, amapezedwa kuti amayamikidwa John Chilembwe. Chabwino, ndi alalikalalika ndikutha, ndi anaululanso nokuti mene atiromu azungu atitani, tikucheni tikankhana nawo, timenyana nawo, popeza kuti ngasandapeza mfuti zochepa, ndiye sizikadatheka kuti amanyane nawo. Ndiye kuti anadziwiratu kuti tikuluza, pamene anadzasiya mawu onena kwakuti ineyo inde ndiphedwa, koma padzabwera wina amene atadzadani, adzathamangitsa azunguwo. Chabwino, ndiye kenakaja anawuza kuti athawe anthu onse, nathawadi atamva kuti asilikali akutani, akubwera. Ya, ndiye athawa chonchija, iye anapita pa phiri, pali phiri patseri pa PIM paja, patseri paja amati Chimakwanje, phiri limene jawanayima pamenepo mmene amalitsira bomba ujenuyu, chachilakero akuona. Kenaka chamakwera bulu wake kumalowera kumulanje chakuphalombe. Ndiyeno kuphalombeko pali malo amene tikuwadziwa pamene padatani, padaphedwera iye limodzi ndi Amorisi Chilembwe. Ndiye Amene anali ndani? Amorisi Chilembweyo anali ndani? Amorisi Chilembwe anali mswani. Eya. Chabwino. Sikuti anali abambo mmodzi amene ang'ono awo, iya, ayi, unali ubale koma wapachiswani, abambo akulu ndi abambo ang'ono. Zikoma kwambiri. Ndiye zidatero tsopano pamene tsono manka nafunafuna onse amene anawukira uja, anali gululo 1300, ndi anawapeza ena, ena amawombera momwemo, ena anakachita anakanyonga kuti kuzomba. Eya, komanso anthu akwawo kuti ujeni kwa John Chilembweko pa PIM-po ndi midzi yakwasingano kumeneko ndi midzi ya Mkwayira, onse amene anasamutsa ndikukayika kuti, kukayika kuzomba, oti kuti gulu lina linamwalira kuzomba. Eya, kuti adza boma lidzaona pafupi. Kopata angayambisa chipwirikiti. Amaopa kwambiri. Ndiye anali ndi ana awiri, atatu. Wamkazi anamwalira ali mwana ali zaka 7 sali 9, amanti Emma, anayikidwa komweko. Tsopano mwana wake awiri, wina amagwira ntchito ku Cooperative Society ku Luchenza, wina anali ku Zambia. Ndiyeno wa ku Zambiayo atabwera, anamwalira kuti anamwalira ku Chiradzulu komweko 1970 ngati sali 71. Ana John Chilembwe. Ana John Chilembwe. Koma winayo analowera kupita ku Cape Town. Ndiye atalowera kupita ku Cape Town, zikuoneka kuti anapitira mpaka ku America. Ndiyeno popeza kuti tsiku lina lake ena anamva dzina la John Chilembwe, anzathu ena, gulu loyamba limene limakaphunzira za hotels and tourism, analipo anyamata 4 amene anatumiza Kamuzu ngati kapena nditi boma. Ndiye kuja wina, Alex Pagombo wakudeza, anakamva dzina lina loti Mr Chilembwe ku Americako. Ndiye mwina nkutheka kuti anthu ena amene amaganiza kuti John Chilembwe anapita ku America, mwina ndikutheka kuti mwana wake anakula nkubereka ana nkusiya kumene kujako. Koma zimene zikudziwika m'mabuku nzoti kuti John Chilembwe anaphedwera ku Phalombe. Phalombe, natenga thupi lake kupita nalo ku Esperanza koti kumulanje kuboma kuti ukatichita identify. Kenako anayikidwa m'malo obisika mu Esperanza Estate. Kuopa kuti anthu azikalambira. Kuopa kuti anthu azikalambira. Komabe boma litafuna kuti tifufuze, ameneyo tikudziwa kuti tingathe kupeza tilipo, koma zimangosowa ni ndalama. Mu Esperanzamo, chifukwa pali nkhani yoti kuti tipeza malo, malo amene tikuwaganizirawo, mapu alipo, anthu ena ali nawo. Tikagula mapu aja, tikagulanso malo amene tikuwaganizawo, tilemba a survey atipezere malo aja. Ndiye tigule tiyi amene ali mene moyo malo amenewo ndikugula. Kenaka janso ndikutenga anzathu awa odziwa zofukulafukulawa akafukulefukule. Ndiyeno kenako ngati tidapeza mafupa ake ndi bwino. Koma anthu ambiri amanena, anthu ena tikukhulupirira kuti malowo akha kuti boma likufuna kapena anthu ena akufuna history ya John Chilembwe ipezeke kuti anayikidwa apa, ena mapu ali nawo. Oho, chabwino. Mwanena zambiri. Munthuyu komanso ndi anthu anzake amene ankathandizana naye zikuoneka kuti anapanga, anadzipereka kwambiri, anapanga ma sacrifice. Lero funso lake anafunsa kuti kodi nkhondo imene ikazatha munthu wokuda azapezapo kanthu, kumfunsa wa ku England. Lero funso limene tikuliyankha. Funso limenelo, mbali ina taliyankha, mbali ina mwina sinaliyankhe, chifukwa phindu limene talipeza ndi ufulu umene tinalandira 1964. Kamuzu ali zaka 15, chaka 1950 omweyo anachoka nalowerera akaphunzira mwachiduledwe. Kenaka aja wabwerera, Nyasaland African Congress akhazikika, chifukwa cha nkhani ya federation kuti ilowe. Anthu federation samayifuna chifukwa amaoneka kuti ku South Africa ndi ku Rhodesia, Zimbabwe lero, anthu azungu amazunza anthu akuda. Ndi amene amakagwira ntchito kumeneko amaona ono kuti aa, azungu akunoka anali ankhanza inde, koma chifukwa cha nkhani ya John Chilembweyo ambiri amapeza kuti anali abwino pang'ono, komanso chifukwa cha kudzudzula kwa anthu a mission monga a Blantyre Mission. Ya, ndiye zimene zija zopeza kuti ufulu umene tilandira uja, mbali ina tatani, mbali ina tinalondola, koma mwina kwinako tikulephera tokha chifukwa chopanda chilungamo, mwina ndi chuma cha boma kapena kusathanizana ife tokhatokha. Koma ponena zoona, tinapata chifukwa kuti ufulu azungu anatitani, anatipatsa zimene timafuna, zimene zikafuna John Chilembwe. Koma mwina ifeyo tikulephera kukwaniritsa zimene John Chilembwe amatani, amafuna. Chifukwa mwanena kuti amafuna kuti anthu ake akhale pabwino, azimayi ndi ana azitetezedwa, komanso azitukulidwa. Ndizoona. Anabwera maujani makina, anabweretsa ma Black Americans amene amadzamuthandiza, achiki ndi a Delany anabwera. Ndi atabwera ndi machini ndi zina ndi zina, aida anaphunzitsidwa, anauzidwa kuti adzaphunzitsa azimayi aja kusoka, adzaphunzitsa azimayi aja kuphika mandasi, kazitumbuwa. Ya, ndiye anaphunzitsa, amaphunzitsanso kavalidwe. Ndiye mutaona mavalidwe a aida, amavala moti kuti mwakaso. Ndiye mpaka na Blantyre Mission anamuyamika, komanso uko kuzomba, andani awa ujena agavanala, Sir George Smith anayamika kuti John Chilembwe akuwaphunzitsa anthu moyo weniweni woti kuti azioneka ngati azungu, mavalidwe ndi kalankhulidwe, chifukwa anthu ngati a John Gray Kufa, anthu ngati anjilima amalankhula Chingerezi, koma onse amene apeza kuti anali m'masuti. Ndiye mutati muone zithunzi zawo, muona ndiko kuti iyeyo amafuna anthu osaphunzira atani, aphunzire. Ndipo tsiku letu lopembedza la Mulungulo kumapeza kuti pachalichi mutaona zithunzi zake panali anthu odziwa kuvala, azimayi ndi azibambo omwe. Ndiye kumbali iyeyo anafunadi. Ndiponso business amalimbikitsa kuti azipanga business fachache. Anjilimawo, a John Gray Kufa atasiya ntchito kujenuku ku HHI ya chipatala, unapezeka kuti anali ndi ma business. Mpaka nanso awa ajeni awa Bismarck anali ma business. Ndi amalimbikitsa ndi iyeyo, koti kuti azungu ena amachita kaduka. Chinanso alisinawo chimanyansa chimene chifukwa amapeza kuti anali ndi akatundu amene amapanga business kuzomba, ophunzitsa ndi John Chilembwe ndi kuchita Zulu ndi Blantyre muno. Ndikukumbukira mpulogalamu yomweyi tinayankhula ndi John Gray Kufa, amene ali mdzukulu wake wa John Gray Kufa, Ziko. ndipo anatiuza kuti a John Gray Kufa anali ndi 2000 hectares of land. Ndi nthawi imeneyo, zaka zimenezo, munthu umakhala ndi malo ngati amenewo. Komanso anali ndi mati hatchi. Anali ndi hatchi. Ehe, malo ma magalimoto ali masiku ano. Amasiku ano, he. So, zinali zochititsa chidwi kuti nthawi imeneyo munthu wokudanga maganizo. Eya, zonsezo amalimbikitsa ndi ndani? John. John Chilembwe. Chabwino. Ndife chache azungu akumulemba, akulemba zambiri za iyeyo, ndipo zonsezi azungu owerenga atati aziwerenga history azipeza nkuona noko kuti kalitima kuti John Chilembwe analowa kupha akachotsa. Koma ndithu anaphunzitsa anthu, ndipo amafunsa ataphunzitsa anthu. Chabwino. Kodi imene mwaneneramo, munthu ameneyu komanso gulu lake anali anthu amaganizo akuya komanso amasomphenya, tikuwalemekeza mokwanira anthu amene anamenyera ufulu mdzikomo? Tikuperewera. Sitikuwalemekeza mokwanira chifukwa kuphatikiza ambiri a John Chilembwe, palibe chimene chokumbuka niyo kuti ali apa kapena sukulu yokha. Misewu imene ndiyochepa, koma boma wo timange sukulu apa lokhudzana ndi anjilima, wo timange chakuti chakuti apa lokhudzana ndi a John Gray Kufa. Zimene zonse zaperewera poseri yemweyo yekhayo John Chilembwe. Kunkumbuka kwake imene tikukumbuka pa ndalama 2000 kwacha noti ija ndimanso ya 5 ndimene tikunkumbuka, koma anali ndi anyamata okhulupirika, anali ndi anthu okhulupirika amene sitiwakumbukira. Chimodzimodzinso amene a Nyasaland African Congress, tikulephera Nyasaland African Congress kuti tiakumbukire chifukwa ena alimo ndithu mene momwe, koma pezeka kuti tikuperewera kwambiri. Zatsalira ndalama zimene mwina ndilankhule molakwika chonchi, ndalama zimene anthu amaba za cashgate zija ni ndalama zoti tikanatha kuchita zinthu zolemekeza anthu amene aja. Timanga chakuti pakuti, timanga kakuti pakuti, timanga kansewu akati choda uje, zimene zija zinayenera kuchitika. Koma lerolo upeza kuti anthu akuba ndalama zimene anzawo anazivutikira, zimene anzawo anafa chifukwa cha ndalamazo. Ndiyeno ife achinyamata alero tupeza kuti tikulephera, kapena achinyamata alero akulephera madabo kuti inu ndinachinyamata. Ya, ndachifukwa ndachita withdraw. Iya, pokerekeza ndi amene anamenyera ufulu, anamenyera ufulu inu ndi ndachinyamata. anjenyamatadi. Chabwino. Ya. Tikulephera. Ife achinyamata lero tikulephera fa sitikukakumbukira amene aja kuyambira a 1915 komanso kudzafika liti, kudzafika a Nyasaland African Congress, komanso ndikudzafika a cabinet yoyamba yakamuzu. Eya, onsewo tikulephera, sitikukwanira iyayi, pamene ambiri tikuba ndalama zaboma. Mutati muziwerenga, mmawerenga of course, muone kuti tsiku lililonse amene Mulungu uliwonse upeza kuti ndalama zaboma zambirimbiri zabedwa. Pamene poti kuti tikhulupirike kuti tiakumbukire anthu amene aja, zimene zichazo tikazipanga timangitsanso no kuti alendo azibwera, chifukwa John Chilembweyo anthu akudziwa. Alendo azibwera azidzaona kuti ah, mwati auje sukulu malemekeza manga chakuti chakuti, tourism itani, tourism zokopa alendo zikapita patsogolo. Ndiye tikudzipweteka usaononga ndalama zambiri zokumbukira anzathu anthu a John Chilembwe komanso a Nyasaland African Congress. Ndiye kwa ineyo ndikuona kuti tikuyesera kwambiri tikulephera, tikuganiza za ife. Chabwino. Tingachite chiyani amene tilipo nthawi ino kuti tikhale ndi mtima omwewo wokonda dziko lathu, kapena kuti spirit of patriotism umene anthu a nthawi imeneyo unakankha kuti ataye miyoyo yawo mpaka na dziko likhale paufulu? Choyamba, kuganiza kwanga ndiyo tidanika kukhulupirika. Number one, kukhulupirika, kaya ni ndalama za boma, kaya ndalama za kampani, tizilemekeze. Fa zimene zichazo mapeto kwake zimene zingatipangitse kuti tipange zinthu zokumbukira enawa. Komanso amene ali maudindo akhale pansi ndikumaganizira za amene anachitapo kanthu ndikumalemekeza anthu amene aja. Tisangopanga zinthu zongokomera ine iyayi. Ndiyeno khali funso lanu lili lovuta, mandizoti kuti tidandikalumiza kugwirizana ndi kukhulupirika. Number one, kukhulupirikako kuti tipange zinthu zetu kuti anzathu akalewo takumbukire bwino. Kupanda apo ndiye kuti dziko lathu lipezeka kuti tikuyiwala zina zakale. Mwinanso ndikadatha kupereka chitsanzo mwamene nsapereke, tikufuna za ifeyo lerolo. Tine kuti munthu anayamba chinthu mbuyomo mwina 50 years ago, zaka 50 zapitazo, koma popeza kuti ineyo lero amene ndili pampando ndikuchingaja kuti asadziwike. Tsono mene kuchako ndiye kuonongako ni katima kamene koko ndikalitima, sitingathe kutukuka tonse amene mothandizana. Titenge anzathu achimwenye kandi ku business, anzathu achimwenye amatha kutukulana. Ndiye zimene ziyazo zingapangitse nokuti ife titakhala ni timu amenewo odalirana ndi kuthandizana, tingapite patsogolo, manso tikwaniritsa kulemekeza anzathu amene anayamba ntchito yotukula dziko lino. Mwanena bwino, chifukwa tikapita maiko a azungu timakaona kuti amapresident awo oyambirira, kaya anthu amene anatukula maphunziro, ngakhale sanali andale, mayina awo akulemekezedwa, amangira ma institute kapena kuti malo amene angamakumbuke onse achina Lincoln onse ndithu, mpaka na pano ana amasiku kuwadziwa. Koma ife kumalawi kuno zikutikanikani. Zikutikanika. Chabwino, mwina pamene tikupita kumapeto, ndi inu mukhoza kukhala ndi mawu ena amene mwina ndalephera kufunsani, komanso moti inu ndi akafukufuku azambiri akale, mwina chilipo chimene mukudziwa choti mugawane ndi amene akuonera program? Ndi zambiri, koma poti panopo tikukamba za John John. Chilembwewa ya nkhani yayikulu ndi yakuti pa ndalama tamulemekeza, koma tikanapanga chinthu china chachikulu, kaya khali university imene, kaya ayi ndi building osadija ili kulimbija imene ija yafupika. Mwachitsanzo nokuti chabwino, tipeze malo timange Chilembwe University mwachitsanzo, kapena ayi tipeze malo timange chipatala chotchulidwa Chilembwe Hospital ka Central Hospital, kasukulu kena kotchuka kuti internationally kapena maiko akunja akadziwa zithamanga kumadzachita kafukufuku wawo. Nimasilira titachita zimenezozo. Number one nimasilira khali university imene zimene zizo tati tipange. Choyamba nkuchosa litimandanena lija, ncholinga chino kuti amene ali mipandowa, kaya makampani, kaya ndi muti, amene ali ndi nzeru za zamati fundraising kuchizungu, amene ali ndi nzeru kumapangisa zinthu kaya zimene zichazo kuti tipange china chake cholemekeza John Chilembwe kapena iyeyo number one inde ndiye anyamata ake anzake amene anali nawo, ankhalenso Lady Aida, chifukwa akazi wawo Aida anapanga zinthu zoyamikika. Anapatsidwa ntchito yophunzitsa azimayi kuphika, koma musi wa mayi samadziwa kulemba kuwerenga, ndikukalowetsa mkalasi ndikumaphunzitsa. Ndiye akhale amayi Aidawo kwakumbukira ndizosalakwika iyayi, koma number one ndi amuna wowo. Tipange china chake chachikulu chokumbukira John Chilembwe. Pa ndalamapo inde pakukwana, koma ndimasilira patakhala china chake kandi academy, koma number one ndimasilira andalamawo ataganizira za university, ankhale boma limene litaganizira za university kuti tsopano zikhazikike ni ndalamayo, ndiyo kuti ziyenda bwino. Chabwino, pamenepa ndiye pa mtsiriziro pa programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu ya lero timakambirana za mbusa John Chilembwe, kuti mbiri yake ndiyotani ndipo contribution yake ku dziko lino ndiyotani. Ndiye mwamva akuti munthuyu ngakhale anali mbusa, koma amalimbikisa malimidwe, zolimidwazo nkuti zipanganso process kuti mwina akagulise, ndiye trade imabweramo, komanso maphunziro, komanso za mkomya wa pabanja. Zambiri zimene tikuchita panozi zinayambika nthawi imeneyo. Ife tingopanga perfect kuti mwina dziko lipite patsogolo. Amene amatambasula nkhani ya lero ya John Chilembwe ndi mmodzi mwa anthu odziwa mbiri yakale ya dziko lino, amene ndi Apuleni Chili Kunzako. Ine ndi Innocent Chitosi, ndathokoza kuti munaonera programu iyi. Tikupempheni mupitirize kuonera mapulogalamu otsatirawa pano pa televishoni yotsogola kwambiri malingana ndi akatswiri a bungwe lija la MISA. Ndikuthokozeni kuti munabwera programu ya lero. Zikomo kwambiri. Tathokoza. Zikomo kwabasi.